pacul lagi kayak kena apa ya, pacul kena batu tuh Mang. Ting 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 ting. Ya Allah, ini apa? Udah aja, baca aja Bismillah Bismillah. Nah akhirnya saya kepikiran ini kan, Bismillah sada salawat. Akhirnya udahlah, Bismillah sada salawat. Di situ saya udah, wah gali tuh udah kayak orang kesurupan Bang ya. Kata si Kang Mama itu, kamu tenaganya kayak keboa sih katanya. Nah udah tuh situ, udah selesai Bang. Selesai, akhirnya saya istirahat, ngeledeh di pohon beringin. Ternyata di pohon beringin ini, aduh, di pohon beringinnya itu di belakangnya itu ada sosok gede besar Bang. Warnanya hijau, matanya merah, taringnya itu panjang banget.